can say today to you is that you should rest in eternal peace. DD, the cat of Mpumalanga. Mongameli Cyril Ramaphosa uthulele umnqwazi lo wayesakuba usekela mongameli weli umnumzana David Mabuza ngegalelo lakhe kwinkululeko yeli nasekuphuculeni ubomi babo bangathathi ntweni. Ngeke ngimdala kangaka Nkosi yami, ngizohlala kabuhlungu emhlabeni. Sengizohamba emhlabeni, ngifuna ukuhamba emzini wami. Abahlali baseThekwini badanile nanjengoko umasipala wesisixeko uyisakela ukwakha ngokutsha izindlu zabo awazidiliza ngo-August ka-2024. Sinamkele kwindaba zethu, andaba endodwa, ndaba nophumza, sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla, Botani Mzontsundu. Mongameli Cyril Ramaphosa uthulele umnqwazi lowo wayesakuba usekela mongameli weli umnumzana David Mabuza ngegalelo lakhe kwinkululeko yeli nasekuphuculeni ubomi babo bangathathi ntweni. Umongameli Ramaphosa ukuvakalise oku ngethiwe besenza intetho ephambili kwinkonzo yomngcwabo yaseburhulumenteni ekwinqanaba lesibini kaDD Mabuza nebibanjelwe kwiphondo laseMpumalanga namhlanje. Umfi uDavid Mabuza usweleke ngolwesine kwiveki ephelileyo emva kwengulo emfutshane eneminyaka engama-64 ubudala. Sebenzile mshe Sho sebenzile Mabuza hamba kahle mshe. Abantu bebephume ngendlu beyokuvaleliswa kwagqibela kumfi uDavid Mabuza kwaye kuye kwabonakala ukuba ngenene imoto ilandelwa luthuli lwayo. UDD ebesaziwa ngokudibanisa imihlambi yalanayo kwaye oko kubonakele namhlanje nanjengoko iinkokheli zemibutho eyahlukeneyo yezopolitiko bezingungelene ndawonye ziyokuthi indlelantle kwigade elimnyama laseMpumalanga. Abantwana bakhe bathi ebeyithanda kakhulu imfundo kwaye bathi baza kuzigcina imfundiso zakhe. Papa, it's now your time to rest. Finally, you get your rest and have the peace you deserve. We love you and we'll keep you alive in us by living what you taught us. Odade bakhe nomntakwabo bathi esisambakanya sesithonga sokusweleka kaDD Mabuza sishiya inxeba elingasoze liphole ezinhliziyweni zabo. Your passing has left us with more questions, my brother, than answers. It's hard to understand and even harder to accept that you are now no more. But as your siblings, we take comfort in knowing that what has happened, it is the will of God. Laphulele khona Mabuza mshe makube nekufula ngiyathemba ezulwini sidobonana futhi angithi kulomhlaba siphila kwesikhashana siyandlula. Ukanti uye wafundwa nomyalezo wenkosikazi yakhe nemchaze njengendoda ibinothando, utata obebakhathalele abantwana bakhe nenkokheli ibithanda imanyano. Serving the people of South Africa was your first love. Like any young wife, I struggled with that at first. But seeing the joy, the purpose, and impact you brought to the people of Mpumalanga, I came to embrace my place beside you as your partner in life with love and pride. Umongameli Cyril Ramaphosa wathulele umnqwazi uDD Mabuza ngenquleqhu yakhe kwinkululeko yeli nangokuba sisitaka sabantu. The sad and untimely passing of our comrade is a time for the leaders of our country to reflect. Do we seek public office because the rewards we think can be reaped by being in public office, or do we take on the mantle of leadership and responsibility so that we may improve the lives of our people? Isitya ngenene
sibona umhla saphuka ixabiso laso. Hamba ke uyokunika ingxelo kwaMadiba, oThambo noChrisani. Uzufike ubaxelele ukuba siva amahumhum ngathi ilizwe liyabuya. Kusenjalo inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema ihlabikhwelo kumongameli Cyril Ramaphosa kuba agxothe umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu. uMalema uthi oku kuza kubuyisa intembeko yabemibeli kwinkonzo yesipolisa okuthethe njengoko uninzi lwabemibeli beyijonge ngamehlo abomvu intetho kamongameli Ramaphosa ngomso. He must remove the Minister of Police to install the confidence of our people on SAPS. It is very important that the minister goes. He is very new on the job, but already it's messed up. And his interference right at the beginning, you saw and you'll realize that this is a man who came with vested interest into the institution. We want to build confidence of that institution because it's important to fight crime. But you can't fight crime with the corrupt police officers who are linked to gangsterism and all manner of things. Abahlali ababini baseThekwini KwaZulu-Natal batyhola umasipala waseThekwini ngokusilela ukufezekisa izithembiso zakhe zokubakhela izindlu nawazi idiliza ngo-August kunyaka ophelileyo. Abanini bale mizi bathi lo masipala wayethembise ngelithi uza kubakhela kwisithuba nje senyanga ezimbini, kodwa ngoku sele kudlule iinyanga ezili-11 belindele ukufezekiswa kwesi sithembiso. Inkonde eneminyaka engama-58 ithi indlu yayo yadilizwa kuba ikwisimo esingekho sihle ze yathenjiswa ukwakhelwa ngokukhawuleza, kodwa kuna namhlanje isalindile. uJabulani Makhanya indlu yakhe yayineentanda ezabangelwa zizikhukhula zemvula ngonyaka ka-2022. Ngahlala kuyona ngo-2005 yayingenankinga i-right, but ikhambe kwahamba nje yaqala yaba ney'nkinga. Ngithe mangibona qala ngabona ama-cracks odongeni, yayibona leyo nto kangangoba khona amanzi ayingena ngisho endlini, uthi uyabuka la ema-tilesini, hayibo la manzi aqhamukaphi ngoba akho mpompo ovuliwe, but uthola ukuthi kunje kuvumbuka amanzi phansi. Yaqala indi ngoba amanzi abemfimfa ngisho uthi uma uthi uhamba ngaphandle uround indlu aphuma la ey'ndongeni. Ngabona kaqala kwaba nama-cracks-ke manje endlini. Kuthe uma kuba nama-cracks endlini kwaqala manje even i-roof yaqala yaba nenkinga. Yabo asbestos waqala wavuleka, so sekunama-leaks nje amakhulu. Inkondekazi eneminyaka engama-74 ithi umasipala urhuqa inyawo. Kumanje nematerial bayilethe leya la into ama-trusses lawo bawalethe babuye bawathathe. Ungawathatha kanjani, ungaletha kanjani into esayithini ubuye uyithathe futhi uhambe nayo? Wayihamba nayo ethi uwayisapha ekubeni esefikile la. Nezimpahla zethu igcwele nasemzini yabantu. Mina anginampeta kunama-wardrobe khona umngane amangibeke khona kwafaye yonke into kwambheda kwa-wardrobe kwaphela nya angilali ukuthi sengizoqala phansi mangabe sengena nje kulungusa. Bobabini ababahlali bathi bafuna imizi yabo ngokukhawuleza. Ngeke ngimdala kangaka Nkosi yami, ngizohlala kabuhlungu emhlabeni. Sengizohamba emhlabeni, ngifuna ukuhamba emzini wami. Mhlawumbe njengoba ngikhuluma nje ngiyabhula, sekusona isikhathi sokufuna ngihambe ngaso, ngilindele endlu ukuthi iphele bese ngihamba kahle, ngihamba emzini wami. Umasipala waseThekwini uziphendulele ngelithi inkampani yokwakha eyanikwa uxanduva lokwakha lemizi khange ikwazi ukuqhubeka nomsebenzi ngenxa yokungabikho kwemali, kodwa le ngxaki izokulungiswa kwiinyanga ezimbini ezizayo. Umncedisi Mdingi nowaziwa ngelika Kingston wachitha iminyaka engama-30 entolongweni. Wayesaziwa njengoyena mntu umtsha nebanjwa elinobungozi kweli. Tamnce siyakwamkela, enkosi ngexesha lakho khawusixelele kwakutheni ukuze ube ngoyena mntu umtsha onobungozi, kwaqalela phi? Nam ndiyazibulisela kakhulu ngegama elihle lenkosi enguYesu. Apho kuqale khona kuqale apho ndathi ndaqaphela khona into yokungalingani kokuhlala phakathi kwabantu abamnyama nabantu abamhlophe. Yasusela apho yonke le ngqumbo nentiyo towards abantu ababephethe ngelo xesha.
Ixesha elininzi intolongo ichazwa njengendawo ekumnandi kuyo. Ingaba wena zeziphi izinto ongazithetha ukulumkisa ulutsha ngokuya entolongweni? Endingakuthetha mna ndingathi ngabampunge umntu othi kumnandi entolongweni. Intolongo mema yondawo yokuphila yindawo ekuthiwa igqwetheke kakhulu, i-abnormal for ukuba ingagcina umntu ophilayo. So umntu othi kumnandi entolongweni yintsomi leyo ayibalisayo. Mna obam ubomi obuninzi kule mpilo yam ndichithele etolongweni. Akho nanye into emnandi etolongweni. Yanga umntu angabhekela kwinto edibene nento ezamsa entolongweni. Ubhale incwadi ethi Beyond Prison Bars. Intoni umntu efuneka izuze kuyo? Into anoyizuza umntu kule ncwadi luxolo kuqala, bubulumko bokuthi afumane indlela yokuphila, afumane unobangela wokutshintsha kwempilo yomntu. Njengoko soyichazile nale mibuzo mibini uqale ngayo mem, imeko ebendiphila kuyo ibiyimeko emaxongo kakhulu ngento edibene nengqumbo nobugebengu. Kodwa kule ncwadi ndiyatyatyadula ngendlela endithe ndatshintsha ngayo, ndincedwa ke ngumdali uThixo nguYesu Kristu okwazileyo ukutshintsha impilo yam, ingakhange itshintshwe yitrongo, itshintshwe ngumdali ngokwakhe. Nkosi kakhulu bhuti Mncedisi, siyabulela ngexesha lakho. Umbutho ozimeleyo nongenzi nzuzo iYouthquake utyelele amaziko asetyenziswa ngabafundi bebanga leshumi ngexesha leholide zasebusika kwiphondo leMpuma Koloni, nalapho ufika uxhobisa abafundi bebanga leshumi abangaphaya kwama-2,000 ngeendlela zokuziphatha xa befika kwidyunivesithi, kwaye unceda abafundi bafake izicelo zemfundo kwiidyunivesithi zeli. Ngoku sihleli nosihlalo lombutho uPhaphama Matsiliza. Phaphama, sicela usichazele banzi ngalo mbutho kwanini yaye izintoni injongo zawo? iYouthquake Lisa isekwe ngo-1998 xa sethe kwabona into yobana iimeko zabantu abatsha kwezentlalo nazokoqoqosho zithe zaxhalabisa. Yabe isekwa ke iBurning Bush Ministries ngelo xesha. Okay. Zeziphi Phaphama izikolo enithi nizityelele minyaka le eMpuma Koloni, yaye niyawubona umehluko kumsebenzi eniwenzayo omhle? Besingabantu ke bebehleli sisematatiyeli ixesha elininzi sisiye sive Maluti, Ramafule, Nemvenyane, kodwa sabona into yobana abantu abaninzi bathi le nkqubo sinayo kwelaa cala bayarhalela uyibona nakwezinye indawo. Kloneke unyaka sakhe sayovela naseRhafu apho kudibene ke izikolo ezininzi kwi-Winter School, saya nasengqushwa kwisikolo ekuthiwa yiNtyatyambo. Oh wow. Ingaba mhlambi lo msebenzi nijongile ukuwusa kumanye amaphondo kanye nijonge inqwalasela kuphela eMpuma Koloni? Abantu abaninzi kudala befuna into yobana siphume. Njengoba besixhaswa kwe-WNR-SETA, isithi eyikhange niyikhuphe le nto ingapheleli eMpuma Koloni. Sanento ethi ke masikhe siye naseMpumalanga naseLimpopo. NgoNovemba sabe sijonge abantu abafunda kwibanga leshumi neshumi elinanye, sibakhuthaza sibaxelela ke nangeenkqubo ezikhoyo abanokwazi ukuthi bathi bazilandele xa befika ke etertiary. Okay. Xa nisiya kwezi zikolo Phaphama, ingaba mhlambi ikhona inkxaso eniyifumanayo kurhulumente? Okwangoku sisaxhaswe kakhulu zisitha njengoba besenditshilo. Urhulumente esebenzisa ke i-Department of Education banako ukuthi babe nogalelo into yobana sibe nayo indlela yongena ezikolweni, saziwe into yobana siyeza, kodwa kwangoku ke singathanda into yobana bakwazi usixhasa ngakumbi sisiya phambili sincedisana ekuphuhliseni umntu omtsha noluntu apha eMzantsi Afrika. Okay. Kwiminyaka elishumi ezayo ingaba ningulo mbutho nifuna uzibona nindawo, ingaba zikhona mhlambi nezinye izinto eningathanda uzenza? Zikhona zininzi, zikhona esizenzayo kwangoku, kodwa sizibona into yobana sikwazi ukukhuthaza umntu omtsha eMzantsi Afrika jikelele, simxelele into yobana uyakwazi ukuthi uThixo amncede nekamva lakhe liyakwazi ukuthi liqaqambe xa ethe wanombono, xa ethe yena wazixhobisa ngemfundo, ezazi into yobana ngenye imini nam ndiyakwazi uba ngumntu. Sizibona ke siqhube ezo nkqubo kwizikolo zonke, singabantu nasekwi-universities. Zikhona institutions ezizirecognizayo, sikwazi into yobana siqhube iinkqubo zethu. Kule minyaka emishumi silindele okukhulu, kodwa ke sinethemba into yobana sayifumana inkxaso nakwezinye iinkampani nakurhulumente. Phambi koba sikukhulule, niqhagamshelana njani abantu xa benifuna? Xa umntu esifuna siyafikeleleka kwi-email yethu. Umntu angasifumana ku-yqtour@youthquake.co.za. So yqtour
www.youthquake.co.za. Papa masiyabulela bhuti, enkosi kakhulu ngexesha lakho. Enkosi kakhulu Lisa. Nansi Mozulu noThabile Makhaphela. Nkosi kakhulu ke babuqwathi noma mzanga kwidesika yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli apha ekhaya ndikwamkele kaloku eqongeni lam lemozulu bethuna mnigama ndikuthabile nzwakazi yabathembu mvandle kaloku nantsi bethuna imozulu masiphawuleni ke komfanekiso wokuqala okugangathe ngamandla kwiziganeko zamvanje kumzantsi Afrika uphela uyawuphawula mzotsunda apha ekhaba noko kusibekele mpela ngamandla kumbindi apha emzantsi indawo ezifana phaa kaloku koDR ekuseni qaba ngamafu futhi ngo7 degrees kanti emva kwemini ngomso beyisonga ngo21 degrees xa bezawulala ngomso wona ke amaqondo wakho phansi naphezulu sifuneka kaloku ephondo lokuqala kupha kaloku ephondweni lasempuma koloni ngamandla futhi kumantla welaphondo ndawo ezo sifana phaa kaloku Alvane Jamestown ekomane futhi kala 4 degrees napha kwimpuma emthatha lo mafa bekwempela ikhatshwa na inkwankca ka7 degrees kanti ke mbukeli wam iphondo lekumbindi apha emzantsi Afrika phondo elo kaloku yiFreystata ngamandla futhi kwincam yalo ndawo ezifana phaa kaloku Ficksburg ekuseni futhi ucwengile kodwa khona inkwankca nengqele phaya kala 2 degrees kokufana nqwa ke phofu napha eVelkom bevuswa sisithandathu kanti ke benje ephondweni elisentshona koloni ngamandla futhi kwindawo ezikufuphi nonxweme njengapha kaloku eKapa loduma kwasekuseni futhi zintsha zithe chacha yonke lantsasa ngo9 degrees napha evosile futhi ikhona inkwankca nengqele noma yobhudla yonke lantsasa ekuseni kanti kwekele ekhaya ngokubanzi futhi ephondweni eliseNorthern Cape ngomso futhi kumantla welophondo njengapha kaloku eKurubani kwasekuseni futhi kwanke kamnandi ngo22 degrees emva kudala ngomso xa bezawulala futhi kanti yona ke imeko yemozulu pha ephondweni eliseNorthwest ngomso njengapha kuntshona elaphondo pha kaloku bukele ekhaya koFreiburg ekuseni futhi kuyabanda kakhulu ngesithathu napha koTosca kumantla welaphondo futhi emva kwemini ngomso xa bezawulala ngamashumi amabini nje akhatshwa sisini bukele ekhaya ephondweni eliseGauteng ngomso apho sasa sikhona ngalomzuzu futhi kumazantsi welaphondo njengapha kwimpuma eSprings eTembisa eSoweto Alexandra futhi kungabanda mpela phaya kala 4 degrees nakoBongsport futhi inkwankca ngemva kwengomso sinika ngokubanzi futhi bukele wabekhaya phaya ephondweni eSelimpopo ngomso njengapha koPhalabhurwa qabaqonga ngamafu nje ekuseni ko10 degrees napha koMusina futhi inkwankca nengqele phaya ko23 degrees ebusuku napha koThoyandwe futhi bevuswa ngamafu mpela sehle njalo ngokubanzi futhi phaya ephondweni elisempumalanga ngomso njengapha kumantla welaphondo futhi Middleburg ekuseni ko5 degrees napha koSikhukhuza futhi inkwankca nengqele futhi ngokufana nqwana phaya eMbombela ngaye la 12 degrees bethuna ekhaya mandivale ndisonge phaya ephondweni laKwaZulu Natal ngomso futhi kwintshona laphondo njengaphaya kaloku eLadysmith ekuseni futhi ko6 degrees napha koVryheid ko7 Richards Bay lishumi nesihlanu napha ePhongo lakumantla futhi kuyanetha yonke lantsisa sibethuna mna ndikuthanda kangaka xa sihlale umyoli. Kanti ungawafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Indaba Zethu 163 kamnandi mawethu.